Дорабаларга эки сага сер информационны бир күнүскү таһардын көрөгөт мен атым Алексей Семенов, Магнекл гасык бүгүнкү берибет сүрүнчү жаатан. Россия национальный театрдын бастыгы конгресс сага серин кин көрөтү гартерлине. Сага төрүт утаган КМХ оңорууга эки устук неманы баалырга, онун КМХ көнүргө токалгалар баалырын ТКСТ министрлигер ырыттылар. Азия оғылыр ойынның спортивінай, Нұру Теркердің аспаттығы әдетігі комитет ұстап квартиратын жүкізгі көрікі бар әлі батыр мұз бар әскариттілар. Россия национальный театрдың бастығы конгресс қасырын кейін көрітігір болан аста, конгресске Ильдархан Айсе Николаев, оны дөйді президентін жалтатын салай әчті Магомед Салам Магомедов, Татарстан Республикасының президенті Рустам Миниханов күттіні ұлылар. Тирәһен Россия народтарын культурына нәһәлестәбәләрен сылын итнән ытыллар. Бу манлык сүнкән төмшене 2 сылгы бидә тәрә булыктыра. Оны хан саха сәриттән селестар дип әйтә мен сүдә оролланна окудык Россия национальный драматический театрын директоры Сергей Емельяненко питнән саха сәрәк күн бүген дөйдүрдән бер театр әйгәлә регионнан булар дигән тоғылата. Кин коротко истогулен анды дютага инклюзивное образование путь к успеху научно-практической конференции болан турар. Тәрәһен инклюзивне үрәхтәһенең сайыннары дөрөбәләргәр хачыктах оғолары чеген чебдик оғолары тәттәнге үрәтиге тоғланар. Конференция кемигәр кәккә бу простор үрәтәхтәрә һәникәтен қанлык оғолар бут немалары уларыттан көрүлләр көмә өйбүлләре таба туһанан оғолыкка килләрене җүлләхтәрә. Конференцияга анан 14 дөйдүттан 10 тәңгә республика билләр көстәр үчен айдар кыттынылылар. Сантабын аманлык кабаннах тәрәһен икенче 11 сылтан сагаланыдылар. Үз анда дутагы научно-практическая конференция болу турар. Конференция бит ата кайсыгата инклюзивны юрех сайдыдын сайдыдын тугар ол бетер дробияларынан катчыктак үрнәтчилер. Опса юрех тәһиңе дробай оглары кытта дәңге бирге үрнәлләргәр аналлах болар. Аммага гимс инспектордыра сайынгы кемнерге уга сарахтах болу гасарити үлетин күйскә үталлар. Бүгіннерге бүтін Россиядағы құттала соғу акция чәрчетінен издела отделін сотрудниктерін кітті амма үріскі рейдетерейділер. Бүгіннерге куяс күннер тұраннар кыз амма кытылығары сынына кіләйчі жанақсаны әлбі тұрар. Білігін кемс инспектордар білетелерінен амма бәу ұта сетет түспекка тұрар. Маныға жан сәрге уға сәрәқті болаларын иниттен сәрәтті өйдеті үлеті күйіске барар. Бүгіннерге бүтін Россиядағы құттала соғу акция чәрчетінен ГИМС инспектордыра изжала делін сотрудниктыра амма рүске рейдет рейдділер. Жан хатуылы рейддерін кәлеген патрулирование олан кәлді біт. Бұл білеген амма рүсі ұталықанық, онын қатер кейдәліге біт ұлақан. Хатуылы жан бақа бұл құрылды құдық наға кәлі біттіргінен баран қалан құдан ұлайды. Бұл ме қала санан бұл Әлбақ кейгелері болды. Оның болдағана мен бұл түгенен тұғанан амыл ұғын нәләйінетін күнді ол жеттері әрәт яқын бағалын. Бұлға әрақтақ болын дейін. Білігін ұрдық сұрақтақ кем оскола састақ оғылырғы болар. Сайынғы күннерге оғаймақ ұттан тақсыбат оңнюр кәмнері. Үріске ұлған кейгер өте соқ қалбет оғылар түріппіттерігер административны жылы көбітілілен сөп. Рейді кемігер оғылырғы түріппіттерге сәрәти бәседелерін ұттылар. Сөтүй сезона сағаламытынан себәстен төріппіттері, әбәлері, әлері сәрәте мәте оғылырғытын үшігедік көрі хүджін, контроллан, өскөтін оғы төріппіті хоқ өріске хәджір болағына төріппіттерігер административный мәрі ұлылын сөп. Онын себәстен дірінге кейірімен білбәт сірбітер сөтөлі хоқ тақпыт. Бұ күрдік оға раз түбәлті тақсыбатын әніттен ГИМС инспектордыра ұлықта ұқтырға, сынына кәрбет ғылжыттарға, балықсыттарға, сирақты ақты сылжаларға сүбәлілер. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Сақатели бейінеті, Амма. Кәкі сылғылақ қағайсылар білігін бейлерінің күміғі көнері кәмінері өгеннен тұрар, маныққа сақа түрет ұтағын оңыруға, еті ұстық неманы бағалырға, онына күміғі көнерігі тоқ қалғалар бағалырын тұғы қағайсылардың министерті өттігер ұрыттылар.
Төгүр гостолго кымыштары таһанан Татарстан, онна Башкортостан бертибителер эми кыттынылар. Муньяқка мигер тыха институтуна үчтен чинчер институтта үгүс сыллах сыралах үлөтөн билгендер да. Ол курдук үгүс кымыгы үйөрөттөн чинчиен бу төрү тутакат бар тухала бактериялардан талан чөптө агатын тахар бүттөрүн тухунан үчүн айдар эттилер. Манны серге республика тахмыгар төрү тас эрде билгер тууламыт сокон тагыстагына бу хайсқага билде серге сыйы барыга ден муньяқ кыттылахтар эттилер. Он по какому-то проекту, это было перечень национальных продуктов Тинкирядя. И не нам беги уже брата, нам вот кастовный капол, брка мы сели полбака, а то нас там будет витастары, эттери, бартон, оморан, киллеры, энергия, государственные, техническая, технологическая инструкция, доллары, бартон, оморан, мут, беги государственная регистрация, оморан, мут, ОКПД-2, день эти тоха, классификатор, гакирен, беги продукция, вот канмут, баран, муниципальная, государственная заказка, кисер, он на потребительской рынок, кому-то вовлечься. Арга Африка Гана Республика тыттан төрөттөх сет оваре алта сыллагата кытайга үйрөгөн битерет ыл болан сагатыргер ан бастыгытын келбите. Кини билген горна илугар күтөт болар сет оваре оглору англиске тилге үйрөтөр. Күн бүгүн жиң омуктылын илче сылдар уяччыга сайынгы кеңме отутого жарактанар. Everybody sit down. Everybody sit down. Сыт арга Африка Гана Республика тыттан төрүттөх. Алта сыллагата кытайга үйрөгүн бүтүрөт ыл болан сагасыргер ан бастыгытын келбит. Бастан ута жокускай школаларга үлөлөбит. Салгы бир жигесте огулуктоктору ордук оголор англискай тилик олкутуп багылларга тухулан үлөлү хамсы сонжар. Я люблю детей здесь бергестия. Много-много английский язык школа, да? Бергестия нету. No. Because we are giving the students or the children here in Бергестия a very good foundation in English. And in English, what is the most important is the foundation. If these little ones can learn English at this age, by the time they are in university or by the time they finish schools, they will be very good. That is why we are doing this, to help the students and the village. Он учит детей, чтобы они с ранних лет, чтобы они в дальнейшем, в будущем могли уже использовать этот язык в университетах, в разных учебных заведениях. И английский язык – это важный язык для детей, и он вот, с раннего детства их учит. Сайын устата сеттелеритен 10 сеттелергер дылы сааста оту тоғы үзбілігінен, олықты оғы библиотекатыгар неделеға үсте жарықтан алар. Көннері оскуалы уроктарына ағар чынқа тынлық сергақты көретер болан, оғылыр өрі көті бір чағы білбекке дақа алалар. Сөт наға чөй үчілтал английскайға үчөйді көретер. Кені сұрауғыр аңырдыры, оңырар онына тіне падарықтыры берер көйбіз кейлерге. Бу үйрөк ого библиотекатын коллектива аспыт сылгы культура көгүлөгөндөрүн өйүр президент фондатын төс үстөн такса кынча солкобай суумалак өбүл гранын көмөтүнөн ыгытыллар. Онон оголор уроктарга бор баска үйрөнөлөр. Именно блиханарарга үйрөнөлөр. Кини боллагана урогун барттын англискай дийтер. Онон бу оголор турган байты кылыналдар эбит, най дөһөллөр, өйдүллөр билигин боллагана бәйдин гытта бири үчөй байты көйдөн кепсетер оголор үксәтилер. Бұрайык сылысты тәуелелі, қардарыда сөбіленгенен бұй түйе сағылағыны кәлір өттігерді салғыр бағылақтыр. Адлена Тастырова, Айды Нагавецина, Горнай, Бердегістәк. Сақасырын оны Татарстан Республикатын кейнелерін сайынлары, Нику Көңге Тахары, бұтуынан сақа фильм Татар, фильм салаячылары білдер, режиссердар, төгіргі солтулар оларын ұрытыстылар. Бастыгы кардыгын оңору көрөчү сынал булун туһунан эмие жүлләстеләр, салгы никитин бирге үлел ирк сөбөлөйге илибатта ыктыра. Санатабын жокускага Татарстан күндөрө салганнар, онун кордолук доктор ылдыттара Татарстан Республикатын культуратын үгэһин итенне уусурун кийнелерин ыкса билсер кыктактар. Азия оғылары спортивны ойну Нороттар керділіріна комитет ұстап квартиратын жокускай коракка бар Эллей Батыр Мусус дворез қарайдылар. Бұ мандық тағынна толыру қатчылыла ұстабы Илдархан көметінен ұлыққа келдерділер. Ұстап квартира Азия оғылары ойнуға тұғыламыд 9 қостын онына түмәлттен тұрар. Опса ене 305 квадратный метрейінна ойнуны терер біліққа бұ мандық ұстап квартира бар болбыта сүдіс олталақ.
Ол чарчисынан Айсе Николаев комитет президентин Владимир Максимовы агардалады. Саннатабын Азия оғылыр ойнын роттар кәділарынағы комитетті Олимпийска сәбет президентин көгіләйінден 2-12 сыллаққа олықтымыда. Улу туймады қочытығар саман сайыны көрсі ұйгы тунақы ғақтар күнлерігер, үз қатынға сағатергер автономиятыр әлебіті сүйіс сылығар, мастардығыдығар болу тұрар аңдойды чемпионатын черсетінден мадины сәргеті өрілі бұғығамайғыға тұрорылына. Улу туймады қочытығар саман сайыны көрсі ұйгы тунақы ғақтар көлімнес күнлерігер, үз қатынға хақайрігер автономиятыр әлебіті сүйіс сылығар анан Мастардыгытыгар болу турар Андыды чемпионатын черчетинен мажыны сергете юрюла бұхыға майгыға турар олынна. Керебелі жоро түгенге бұларға бүгілер біт, анығы көлінелерге біләқтан қалылар біт. Мастардыгыта бүгінгі сайдыйлағы ебетігер, үтчаттар бұ сөбілен жарықтанар, ұлақан спортарығар көбулуйда, мастардыгыта бүтін Андыдыға білініні ұлла. Сахажонугар жолу хоргуну түстүр жоро түгөнгө республика бас көз салаячылары спорду терияччилери мастардык спордун көрүңөр өгүз көлөндөрүн токпут агам хасак ветераннар муһуннулар өтчө төттө алгы саланнар күйүс ок эбиндилер. Бии сакалар өл жытым сакпытын бииги сакалар культуралаакпытын бииги сакалар традициялаакпытын бии сакалар итагалилаакпытын бииги тын өл жыттар бутер каянды көрдүрүктөкпит. Келин дағаны кәнәскі үтчаттарға кәрехелей тұруға, кәпсей тұруға демет, ұлғанлық әренен оны үйелек болдың ден тұрара бұд. Өліңі бұғыттан ағылылы бұд 6 метр өтдікті бір тонна яғынна арыма әргені Демир Масуыстыра, Джокускайттан Федор Маркап, Нюрбаттан Вадим Таманныров, Ленскайттан Александр Захаров, Ойылан Мандардан оңырдылы. Ota bu hame bilemedi bu mastadı aşılar ilgatif tarihinde hep tamamda. Onunla bu vihat tüyarbalığına sir tüyat hayız katından baratından gecetler kalan tüm sivillerin köddörer, soma olur, küştek. Olimpiyiske oynuyorlar törütten medbılırgı elladı heritten doydu tuttan giresiyetten ana minen mastadı hıtır kalbeti öldetler macını hergete turur ulutugar Ulhan Solt'ta bedilir. Я очень надеюсь, что как в Греции, так и по всему земному шару он будет настолько развит, что в какой-то момент, когда стоит по планам, через 7-8 лет, может быть, еще быстрее этот вид спорта войдет на Олимпиаду. Саханурусун таттала көрүңөр, мастардыгытыгар андыды чемпионата жокусайга ытылыбыта түбеспичче болбатах. Мастардыгыта олимпийско ойнуларга киререгер үлө күйүскө барар, кескиле кең, Бахалык Пасеевскай, Саха телевидениете жокускай. Күнүскү сонун нарети курдуктар ки хага саңарчаска коллега Максан Устинова күнү түмүктүрдү хардын көрөгүтүн умнуман. Көрсөк атерин.